Hola amigos, ¿cómo están? Vamos a hacer salchichas, así como un tipo horno, que es este que se va a enseñar. Ahí está. Los voy a hacer en este horno las salchichas, ¿vale? Voy a prender aquí el fósforo, le voy a echar el fósforo ahí y le voy a tapar con esto, obviamente. Y como pueden ver, se puede notar que lo hice de barro. Otra vez de tabique, como de estos sirven. También de tabique lo hice porque como va a llevar solo lodo, porque se puede caer, ¿no? Y pues bueno, lo acabo de hacer ayer y pues ya ha secado, menos estas partes. Pueden ver de adentro que tabique. Y pues bueno, vamos a proceder. Primero voy a agarrar una salchicha. Salchicha, hijo. Ahora sí. Y un palito, obviamente, porque te puedes a la verga. Vamos a ponérselo. No, ya tenemos la salchicha en el palo. Ya tenemos la salchicha en el palo. Ahora falta prenderle a esa madre, ¿vale? Entonces, lo dejarle aquí y lo voy a prender. Bueno, pues ya le prendí, ojalá así rinda. Bueno, creo que no va a rendir. No va a rendir la concha de tu... Eso no funciona, pero es porque no hay tanto fuego. Así que vamos a poner otro frío, creo. Vamos a poner la salchicha. Pausa aquí. Caliéntate. No, se fue el fuego. No, lo voy a apagar, güey. Digamos, aquí lo voy a dejar aquí, creo. Ese se calienta. Me va a dar un dolor de estómago, pero lo hago por ustedes, amigos. Como pueden ver, se está generando. Oh, puta. Bueno, se está haciendo ya fuego, Iren. Pero muy poco, muy poco, no digo que mucho. Vamos a dar la vuelta porque tan mal se puede pegar. A mí y si queda cocido, Lo que me va a dar un dolor de estómago, como acabo de decir. Porque como este metal se puede... El metal oxidado se puede desprender y se puede pegar a la salchicha, amigos. Y te puede hacer daño, ¿no? Dependiendo, pero... Ay, amigos, lo que hago por ustedes. Ojalá que este video tenga muchos likes y que se haga un meme, ¿no? Chiquillo pendejo. No, ya se apagó. Qué chingados. Solo sí. Ah, se apagó. Se apagó. Sí, se apagó. Bueno, amigos, le voy a echar cera para que dure más. Si no lo sabían, dura más con la cera. Echarle así por todo alrededor. Echarle al cartón también a todo hasta el algodón. Como ese papel, como pueden ver. Echárselo a todo. Hasta los cerillos, hasta la madera, todo. Vamos a prenderlo ya. Pueden ver. Está resultando. Vamos a dejar acá la madera. Como pueden ver, ya resultó. Vamos a ponerle la madre esta. Vamos a cocer nuestra salchicha. Como pueden ver, funciona de maravilla, amigos. Como pueden ver, pero nomás que cuidado porque no le echan mucho porque se puede programar un puto incendio aquí. Le hubiera echado aceite a la salchicha, pero pues me dio flojera, ¿no? Esto es un experimento, Puedo dejar aquí también. De hecho creo que no me lo voy a comer. Yo creo que me voy a comer nada más lo de adentro. Pueden ver. Y esta cosita de todo, Mira, pues le dejé ese hoyo que pueden ver en la salchicha. Le dejé ese hoyo por eso. Para que se cociera también lo de adentro. Porque no me voy a comer lo de afuera, me voy a comer lo de adentro. Porque lo de afuera ya está como contaminado. Que te coció de todo. Como pueden ver, ya quedó negra la salchicha. No sé si esté cocinada o ¿cómo se llama? Tiznada. O sea, como pueden ver, sí duró mucho, con la cera. Vamos a echarle más. Vamos a echarle más cera. Más cera, motherfucker. De hecho, no muestro cómo le echo, güey. O sea, estoy bien estúpido. Bueno, ahora sí, ya se programó más. Estoy enseñando
el puto cemento, güey, en vez del fuego. Y también este fuego sí funciona. Este fuego sí funciona, con la cera. No me está calando. Como pueden ver, bueno, si está cociendo dentro también, Pues me puedo dejar aquí. Puedo dar vueltas. Ya cuando se queme toda la salchicha, no. ¡Ah, no mames! No creo. O el palo, güey, no, deja de eso. Ojalá este video tenga muchos likes y vistas, güey, porque la neta me va a decepcionar mucho. De hecho, está grabando, ¿verdad? Sí, está grabando. Esto está hablando aquí como pendejo. Vamos a dejar ahí un rato. ¿What? Está comiendo mi gato. ¡Ah! ¡No mames! Se va a quemar, güey. No te pases de verga. También no jueguen. Amigos, también no jueguen con fuego, güey. Porque se pueden matar a la verga. ¿Está tomando agua? Está tomando agua sucia, güey. No te pases de verga. Pues amigos, esto también puede funcionar para un campamento. Pero sí, claro, échale pinche aceite a la salchicha. Porque si no queda así, güey. Pinche bronceada, bien niga. Después, bueno, ya se acabó esta madre. No, todavía no. Todavía sigue. No, amigos, esa madre la pueden usar como carbón. Si no sabían. Todavía agarra fuego. Pero a mí no me gusta usarlo porque como que pierde las prioridades. No sé lo que estoy diciendo, la verdad. Pero bueno. De hecho lo hice con tabique. Como pueden ver, creo que se ha notado, pero lo hice también con piedritas. Pero es mejor con tabiques. Porque agarran más el calor. O sea, absorben más el calor y ahí se queda el calor. Como pueden ver, amigo, nada más se calentó lo del medio, pero no el de abajo y del arriba. No, el de arriba se calentó un poquito, pero el de abajo ni madres. Vamos a quitar la tapa para ponerle más fuego. Y amigos, se preguntarán, Aarón, ¿por qué vergas le pones esa madre arriba? Bueno, amigos, también para que no se expanda tanto el fuego. Porque si no, imagínate, güey, no me vale verga. Y también para que la salchicha se pueda poner así. Y que el fuego salga también a la vez, ¿no? Para que no tenga tanto espacio para que salga un putero que me salchicha. Yo le hubiera echado aceite, güey, pero de modo. Nada más tengo una oportunidad. A ver. Vamos a dejarla aquí. A ver qué se hace. Ahí me. Vamos a hacer un corte. Bueno, amigos. He echado más y lo de medio casi no se coció. Vamos a dejarlo otra vez. A ver. Vamos a hacer un corte. Amigo, pasó. Amigos, pasó un tiempo. Y lo de adentro ya está cocido, miren. Como pueden ver, no sé si pueden saber, pero ya está cocido. Vamos esperando un poco más. Hasta que ya esté más cocido, ¿vale? Bueno, amigas. Muy Aarón enamorador, carajo. Bueno, amigos, aprovechando que la salchicha apenas está cociendo, le queda hacia mi mini terráneo. Como pueden ver, le estoy haciendo una botella. Y eso es una moraleja. Que también se puede reutilizar los plásticos que tiramos al mar. Por pinche diversión a la verga. Y pues bueno, miren, lo que podemos hacer en una botella con el plástico. Podemos hacer que crezcan plantas en ella, ¿vale? Yo aquí también puedo. Le eché un huevo de. Un capullo de mariposa. Apenas está desarrollando. No tiene. Bueno, tiene mucho ya. No sé si se murió la verga, pero bueno. Como pueden ver, también las rocas están creciendo musgo. Como pueden ver, esto ya es eterno. Esta madre ya es eterno, güey. O sea, esta madre ya es eterno. O sea, en el sol porque también necesita sol. Y también no tiene aire, Tiene su propio aire. Vamos a ver nuestra salchicha. Como pueden ver, ya se acabó el fuego, bueno, casi. Lo de dentro sí se coció. Creo que lo de dentro estará para chuparse los dedos. Con capsuno o con capsu, pero vamos a ponerlo así seco. Vamos a apagarle ya. Vamos a dejar esta madre aquí. Pues bueno. O dejamos un rato más. No, un rato más. O no, mejor no.
Pues bueno, bueno amigos, vamos a probar nuestra brocheta. Pero ojo lo que acabo de decir, no me voy a comerlo de afuera porque puede que no se pueda comerlo de afuera. Pero primero que todo es que olerlo, a ver si huele bien o huele mal. Y yo les diré. Huele como... huele así como carne de cerdo. Pues güey, ese cerdo, güey. No, sabe como... huele como a... así como carnitas asadas. Así en la parrilla, Sí, evidentemente huele a como chorizo, sí, algo así. Y pues bueno, vamos a tentarle. Bueno, del olor le doy como un 8, un 8. Vamos a intentarle. Oye, si está caliente, Oye, si está caliente la salchicha. Sin albur. Bueno, amigos. Bueno, no está caliente como pueden ver. Te lo puedo tocar así, mira. Bueno, si está caliente, no puedo dejar tanto tiempo. Pues bueno. Me sorprende que el palo sigue igual, mira. De lo de adentro, miren. El palo sigue intacto, pero la salchicha toda jodida. Bueno, también se puede desprender la piel. Bueno, lo de adentro casi no se coció. Bueno, casi. Vamos a desprenderle la piel porque no se puede comer. Vamos a dar un corte. Ya le desprendí la piel. Vamos a probarlo desde aquí en medio que se coció bien. Vamos a probarlo, así la mordida. Sabe como a... Amigo, no le voy a mentir, pero sabe como dos cosas. De la salchicha así normal, que venden así cruda. Y entre salchicha cocida ya, o sea, en el sartén. Sabe como entre esos dos. Pero está buena, está buena. Está muy buena, la verdad. Amigos, ojalá se suscriban a mi canal. Dale like a estos videos de mierda que nadie ve. Pero está buena, Está buenísima, güey. No mames. Está buenísima. No puedo que esta mierda que yo hice esté buena, güey. Está buenísima. No mames. Bueno, amigos, suscríbanse a mi canal para más videos como estos. Y déjenme en los comentarios qué quieren que cosa de mi horno. Entonces, chao.